KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Inussivimminngaanniit aallakaatitsineq angeqqillugu. Ullumikkut unammiffiusut ullut sisamassaat aallartilivippoq, tassani ullumikkut unammeqqaartussaallutik Akuleriit unammissallugit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut. Taavalu taakkua naammassereerpata nalunaaqutaq arfineq-marluk-eqqanut aamma malinnaaffigiumaarpagut GSS aammalu Norsaq HC unammilerpata kiisalu ullumikkut unammineq kingulleq aamma malinnaaffigisassarput, tassaavoq Nuuk aammalu Aqissiaq. Taanna tassa una ulloq aalajangeeqataasussaassooq kikkut ukua sapaatiuppat inissinniunnissanut, inissinnissaanut. Tassami maannakkut Nuuk aamma GSS tamarmik arfinilinnik pointeqarput, taavalu Aqissiaq sisamanut pointeqarluni, Nagdlunguaq marlunnik pointeqartoq, taavalu Norsaq HC aammalu Akuleriit suli pointeqarnatik. Soo, tassa massakkut inissinnissaminnut aalajangiisuusussat uku unamminerit tulliuttut Akuleriit, Norsaq HC, taakkua massakkut pointeqanngikkallarput, kisianni bronzennanniunnissamut ullumikkut Akuleriit ajugaasariaqarput chanceqarniassaguni bronzennanniunnermut. Suu, tassa aatsaannguaq takuuk Akuleriit arsartussaat tassaasut Matti Johansen, Nick Andreasen, Johannes Groth, Aqqaluka Reimer, Frederik Saetzlev, Aqqalukaluk Fontain, Karl Frederik Frederiksen, Nuka Peter Ottosen, Jonas Fleischer, David Pilutaq Sandgren, Michael Andersen, Inuuteq Isaksen, Reginald Gulager, Harry Hegelund, René Ostermann kiisalu Niels Møller Thorleifsen. Aajuku takusinnaavasi Nagdlunguup arsartussai Lars Rasmussen, Vitalius Lennert, Gerdi Fleischer, Datsiaq Lundblad, Norsaq Kortsen, Peter Frederik Olsen, Lars Møller, Milo Mathiassen, Aris Evaldsen, Patrick Larsen, Niels Jørgen Jensen, Suersaq Bom Villadsen, Knud Clausen Skifte, Jørgen Wetterlein, Bent Johnsen, kiisalu Avatannguaq Qujaukitsoq. Tassa soorlu oqaatigiit maannakkut inissinniunnissamut periarfissaqarniassaguni holdit ilai tassa ajugaaniartariaqassapput. Soo, tassa kisianni Nagdlunguakkut aamma suli matematikkimik taallugu kisitsigaanni chanceqarput finalernissaminnut, kisianni målerparpassuit uku kingulliit marluk ajugaaqqaarlutik. Soo. Taamaattumik Nuummiut aamma GSS-i finale qulakkiingajaaveqqavaat. Soo, ingammik unnugu taanna unammineq kingulleq immaqa oqarsinnaavoq semifinale pajaavisussaasoq. Soo, tassa. Aqissiaq ajugaasariaqarpoq finalimut periarfissaqaannassagunik. Soo, kisianni Aqissiaq unnugu ajugaagaluarunik tamarmik seks pointeqalissapput Nuummiullu. Tassanilu massakkut Nuummiut målit nikingassutaasut plus 32-miillutik, ukualu aamma Aqissiaq plus 4-aannarmiillutik. Tassani qanoq unamminissaq aalajangiissapput taava. Aalajangiisorujussuussapput taakku. Ja, aajukulu Akuleriit aallartitseqqaartuupput arsamik. Qeqqaniittuuvoq Johannes Groth. Saamiata tungaanut bakkimi junior Karl Frederik Frederiksen. Taavalu nummer 17, René Ostermann, bakkimi talerperlermiilluni. Nagdlunguarmiut 5-1-imik, 3-2-1-ipajaamik aallartippaat aajuku assersuinerminni. Soo, tassa immikkut eqqaalaarsinnaavarput immaqa ataatariit erneri qanoq taasariaanerput. Aap. Jonas Fleischerikkut Kaali Fleischerilu. Aamma immikkuullarittorujussuuvoq. Imminnut unammipput. Soo. Periarfissarujussuaq Fontain pissarsiaraluarpaa, Nagdlunguulli målimiittua nummer 12 assiillualaarpoq Suersaq Bom Villadsen. Jørgen Wetterlein uani unamminermi isertitaq siulleq isertillugu. Tassa uku Nagdlunguup assersuinerani taamatut siuaqqalaarnerani ukua bakkit ingammik silataaniit måleriartarnerat taamaalillutik unitsinniarsariniaraat, taanna patsisaappasippoq taamatut sassallutik aallartinnerannut forsvarimi. Suu. Tassa annerusumik aamma Nagdlunguakkut måleriartartui silataani måleriarsinnaasut Larsikkut, Patrickikkut, Jørgen Vesterlainilu annerusumik. Una Niels Jørgen qeqqani agguaasuuneruvoq. Suu. Periarfissanilluaraangami måleriartarluni. Kisianni uku massakkut Aqqalukkuluk Fontain sassasingaatsiarpoq. Immaqa. Malunnarpoq suu, immaqa qutsinera isumaqatigiissutigisimavaat unitsinniarsariniarlugu. Suu. Tamannali atorluarpaa marloriarluni Jørgen Vesterlain maannamut. Suu. Sassasikkami, sassaqqasuat taamaalillunilu akornusersuinani bakkinut qeqqanut. Inissaqarluarpoq. Taanna aamma ulorianarsinnaasarpoq, iligiittut imminnut sungiusimavallaanngikkaanni taama sassasitsiginiaruni inuk ataaseq inissangaatsiamik pilersitsisarami aamma. Kisianni iluatsilluarsinnaavaat aamma ikioqatigiilluaruni Akuleriit. Larsi ilisarnaataa. Lars Møller. Aallartilluartorujussuupput Nagdlunguarmiut pingasoriarlutik saassussinerminni pingasoriarlutik isertitsipput. Lars Møllerip isertitaa siulleq. Johannes Groth, titarnerup killinganut, Nuka Peter Ottosenimut asserneqarporli. Taamaalillunilu Akuleriit straffertussanngorlutik. Aajuna isertinneqarpoq straffilersoq. Aqqanuka Reimer. Målilli sannertaa eqquinnarlugu. Minutsit pingasut sekundit 35 ingerlareersut tassa. Nagdlunguaq 3-1-imik siuaqqavoq. Jørgen Vesterlain marloraqqalluni taavalu Lars Møller ataaseq. Akuleriinninngaanniit kinamaajuna aamma målertorigaat. Akuleriinni Ostermann målertuuvoq. René. René Ostermann, suu. Nummer 17. Tassa ippassaq taanna aamma muminnginnermi arfineq-pingasoraarpoq. Taavalu mumereernermi unammineq naallugu quleraarluni. Taanna aamma soorluuna una GM-imi imminut nassaariartuaarpasittoq. Ja, assut. Ukua tassa Akuleriit ataasiaannarlutik sungiusaqatigiinnikuugamik GM sioqqullugu amerlanersaat immaqa aatsaat imminnut arsaqatigiipput. Johannes Groth, René Ostermannimut. Junior. Peter Ottosen. Jonas Fleischer. Aamma. Minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 9. Uani arriillisinnerani immaqa. Anders Evaldsen. Suu, tassa. Isikkani. Suu. Imaattoq. Nikisikkamiuk. Tummarfissaata nalaani tassa taanna aamma dommerit GM sioqqullugu ataatsimiinnermi eqqaanikuugaat uninngagunik susoqarsinnaavoq kisianni isigatsik nikisikkunikku tassa. Straffe 2 minutsilu. Aqqalukuluk Fontain. Isertitsivoq. Marloraartillugit Akuleriit Nagdlunguaq. Kisianni suli pingasoraarluni siuaqqavoq. Minutsit marlungajaat tassa Nagdlunguaq ataatsimik ikinnerussaassapput. Ajunalu. Målimiit isersimatinnerallarpaat aatsaannguaq. Jørgen Vesterlein. Arsaq. Tunniunnerlukkamiuk titarnerup killinganut tunniutereernerani. Illit uani GM-imi malinnaaninni, unammersuarnermi malinnaaninni qanoq naliliikannersinnaavit ukua nalunngisatsitut covid-19 aamma peqqutaalluni unammersuarneq ingerlanneqarnikuunngilaq sivisuumik. Massakkumut allannguutaasimanerluni taanna. Tassa malunnarput ukua ingammik holdit sineriamminngaanneersut unammineqanngitsut sivisuumik malunnarpoq kampini siullerni. Maanngaanneersut imminnut unammillattaarnikuugamik taanna iluaqutigerpasippaat aamma taanna immaqa pissutaalluni taamatut inissisimapput maannakkut siuaqqallutik. Kisianni ukua soorlu Aqissiakkut arsartugissaartorujussuupput inissani ataasiakkaani. Taanna aamma atorluarsinnaavaat taanna pissanganarpoq immaqa unamminissaat. Nummer 17. Isertitseqqippoq. René Ostermann. René. Tassa Facebookikkut takuara anaanaava aamma Ilulissat Haaliani perususoq ippassaq quleraartoornikuulluni. Ja. Patrick Larsen, målip napasua eqquinnarlugu. Patrick aamma tassa assut måleriallaqqikkami. Assersuisunut ulapinnartarpasippoq paarissallugu. Suu. Una nukittoorsuunngikkaluarluni kisianni. Suu, sukkasoorujussuugami. Måleriarsinnaalluni aamma tassa René Ostermann aamma aana takusinnaavarput. Ungasianiit aamma sakkortungaatsiartorsuarmik måleriartarpoq. Jonas Fleischer. Aammalu isertillugu. Aliannaarpoq. Suu. Aamma. Aamma målinik arlalinnik isertitsereernikuulluni GM-it arlalinni. Suu. Aana takuarput. Tulivinnermani aatsaat arsaq iperaarlugu målmandi immaqa ilimasukkunnaareersoq måleriartoqarnissaanik. Uanga angumereerpiarnikuunnginnakku unammersuarnerni illit takusaqattaangaatsiartareerpat. Ila, ila, unamminerpassuit. Suu. Unammisarnikuuarput. Aammalumi naligiippingaatsiartarami ila Nuuk aammalu Nagdlunguaq. Suu, taamanikkut. Målialuinnannguit aalajangiisuusarput kikkut finaler. Tassa holdit sisamat ilaannikkut tallimat naligiittorujussuusarput. Jørgen Vetterlein. Sakkortoorsuarmik aamma taanna måleriartarami. Målmandinut tiguuminaatsunik. Suu. Pingajussaanik isertitsivoq ila. Suu, pingajussaat isertitsivoq. Tassa inissaqarluaraangami arsartariaasia uuma sukkasoorsuunnginnami, Patricki illuatungaani sukkasooq ila, nukittoorsuunngikkaluaq ukua paarlangalaaramik aamma atorluarsinnaasarpaat taamaattumik. Soorluuna. Aqqalukuluk isertitseraluarpoq målmandilli. Inissaqarluariaraangami Jørgen Vetterlein sakkortungaatsiartarpoq målmandimut ajornakusoortuni. 3 meter. Dommeri Henok Petersen siggarpoq. Tassa taanna malunnarpoq assut. Forsvarernissaminnut akuleriit isumaqatigiissutigisimagaat Niels Hjorth aqutsinera unitsissallugu. Suu. Kisianni soorlu. Aamma oqarsinnaavugut aajukua ersiutaat taamatut unitsissagaanni allanik inissaqartitsigami ilaa soorlu. Aana Lars Møllerit inissaqartorujussuulluni isertitsivoq. Taanna taamaalilluni immaqa assersuinerup. Taamatut Niels Hjorth unitsinniarnerani illuatungia takuarput. Aap. Immaqa tassa Johannes Kreutzip ila nalinginnaasumik ilaatigut måleqattaartut sassarfigineqarnerusarput. Aqutsisuusut eqqarsaatigineqarpallaaratik. Suu. Ilaatigut taakkuugajuttarami aamma ammaasaqattaartut. Ja. Sanasut. Suu, tassa kampini siullermi malunnarami. Aap. Niels Hjorth immaqa oqarsinnaavugut arsaq tunniussat målertunut tunniussuuttaramigit ila. Suu. Taannartaa unitsinniarlugu isumaqatigiissutigersimarpasippaat. Minutsit qulingajaat ingerlareersut 5-4 Nagdlunguamut. Nuka Peter Ottosen tigummineqarmat Akuleriit frikastertinneqassapput. Massakkut uku isersimasut naluara oqaatigisinnaanerlugu imatut kisianni soorlu nukittunerpaaffipajaaminniipput Akuleriit massakkut. Taama oqarsinnaavugut. Ukua Aqqanuka Reimerikkut aamma unammersuarnaliinnaasumik pikkorittarput. Patrick Larsen. Sukkaninni atorluarlugu. Forsvarit angumerinnginneq. Suli angumeringikkaanni iserteriapallappaa isertillugulumi. Suu. Nallunnguaq arfinilaartillugu. Akuleriit sisamaaqqasut. Tassa una unammineq eqqaasarpoq tassa Akuleriit trinngorniarsarinissamut periarfissaqaannassagunik ajugaasariaqarpoq uani. Taava kisianni Nallunnguup aamma qulakkeersinnaavaa. Suu. Uani ajugaasinnaavoq, taamaattumik unammineq una pingaaruteqarpoq. Iligiinnut ukununnga marlunnik tamanik. Tassa takujuminaalaarpoq Nallunnguakkut qanoq ilillutik finalimut angussinnaanissaat, massakkut 4 pointinik kinguaqqareersut suli unamminerit marluinnaasut plusseqangaatsiartut massakkut Nuuk aamma GSS. Kisianni uku Aqissiakkut suli periarfissaqarput. Taakkua unnugu pissanganartorujussuussapput. Assut. Oqaatigipajaarneqarsinnaavoq semifinaliusoq. Ja, taamaappoq. Nallunnguaq. Samik ingerlatsipput. Patrick Larsen. Aajuna. Aamma inissilluaqalugu Patrick Larsen. Sassarfigineqannginnami atorluarpaa aajuna arriitsinnaani. Pissangaatsiartarami Patrick. Suu. Nallunnguakkut aamma suli isertinngilaat, unammisaqattaarnermi unammilluaqisut aamma målmandiat normu 1-imi kiatilik Lars Rasmussen aamma ippassaq unammilluarnerpaatut toqqagaavoq taanna. Suu. Assorsuaq tigooraasaqattaartarami misilittagartoorsuunngikkaluarluni ippassaq oqarama soorluuna aatsaat unammeqataasalertut takullugu kisianni naqqinneqarpunga, siusinnerusukkunngooq unammeqataasareernikuuvoq kisianni, qangali ukiorpaaluit matuma siorna. Immaqa inuusuttuaqqaniusimassaaq. Akuleriit arsamik ingerlatsipput dommerillu talitseqqullaarpaa, tassa imaappoq isertitseriartariaqalissapput. Tunniussinerit immaqa amerlavinnarput, suu, marluk pingasuinnanngorunapput. Lars Møller. Kunuutimut uterteqqillugulu. Aammalu isertitsilluni Lars Møller uani unamminermi pingajussaa. Imminnut ilikkangaatsiarnikuugami taakku. Suu. Tassa soorunami ukua unammisut massakkut unamminerit pingajussaajugamik timikkut anniaatsiaqqat annikitsut takussaapput kisianni aamma ilaatigut imatut unamminernut ajoqutaarujussuanngitsunik kisianni tassa unammersuarneri nalunngilluarparput naajartornerini naammassigaanni sikutiterinerit, tapernerit, unamminnginnermi varmecreme atorlugit. Ila, ila. Aajuna Nallunnguami mianersoqqussummik. Taavigineqarpoq Jørgen Vetterlein nummer 14. Carl Frederik Frederiksen isertitseriarnersoq ajakkamiuk. Iserpasikkaluartoq soorlu maanngaanniit. Dommer Malik Mikaelsen nalilerpaa isinngitsoq una arriillinnerani immaqa takulluarsinnaavarput. Nalunarnermi. Ja. Aamma takujuminaannermi. VAR atortariaqaraluarpoq aat. Liverpoolikkut kammaat aat. Liverpoolikkut taama kingumannaagunannginnaq. Suu. Patrick Frederiksen, Lars Møllerimut, Lars Møllerillu. Aamma qulaatilaarlugu isertingajakkaluarpaa, målillu niorlugit. Minutsit 15-innguliipput, 8-5 Nallunnguamut. Aqqanuka Reimer isertinneqarsimavoq. Taanna Nuummiuni aamma arsaqataasarnikuuvoq aammalu siusinnerusukkut Norsaq HC-mi. Taanna pingaaruteqartutut inissisimajuaannarnikuuvoq massakkut. Immaqa sungiusaqataavallaarsimannginnera peqqutaalluni akuleriinnut ilaavoq. Suu. Kasuumik saassusseriataapallapput kontrarlutik. Aarhus Evaldsen. Tassani immaqa taanna unitsinniagaa takuarput arsaq tunniunneqartoq. Niels Jørgenminngaanneerpoq. Niels Jørgen tunniuppaa isertitsisumut tassa taanna. Taakkua immaqa pinngitsoorniarlugit tassa taamaammat siuaqqapput. Tusaalaassuugut Akuleriit qanoq oqartissanersut. Ai, 100 procent chanceni pissittunik ingerlaannaq måleriartoq eqqarsaqqaanngitsutut takoqqaarnianngilaq, attortikkusoq paasitinniarsiuk. Tunuani attortikkusoq straffe 2 minut. Sulilu måleriarsinnaalluta ulapinngilagut isertillugit. Ja. Angrebschance takuuk. Periarfissaqarpoq. Pulasaqattaarpugut, chance tiusarpugut. Returbolde på russere. Arsaq tålmodighedugaangat arsaq ingerlateqqaarlugu temposkifteqaangami periarfissaneriasaartarpoq. Ila, vi prøver lige 4-2. Ain. Yes. Vi bliver nødt til at se. Hvem? Patrick og Niels, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Okay. Yes. 3-4. Annermik saassussinertik eqqartorpaat ukua iserteriartakkatik ingerlaannaq arsaq tigummeqqaarnagu isertaamaammat. Suu. Målimiittumut ajornanngitsumik tigusassaallutik. Aap, tassa ukua Kreutzip eqqartugai soorlu tigutereerlutik akersuunnerulaarnissaat immaqa ilaatigut minutsini marlunni anisitaanernik kinguneqarsinnaasarmata aammalu straffertitaasinnaanerit ukua tigutillutillu måleriapallak imaluunniit tigummerpiarnagulu arsaq sukkavallaamik måleriarnerit taakkua unitsinnissaat. Taavalu aamma eqqaavaa arriitsumik ingerlariarluni sukkatseriasaarnerit assersuisut piareersimannginnerit. Naggataavoq aamma eqqaavaa forsvarimi allannguillutik tassa marluk siuarfigalugit Niels Jørgen kisiat siuarfinagu massakkut aamma kisianni Patricki aamma siuarfigalugu 4-2-rniarlutik. Aap. Tunniunnerluallalaarpaa. Ja. Ammarujussuangajappoq. 9-5, minut 16 sinnilaarlugit ingerlaarput. Karl Frederik. David Pilutaq. Sandgreen, isertitseriaraluartoq asserneq. Nallunnguup taakku sakkortuffigisaramik assersuinermi paradit. Måleriarnerpassuit assertarpaat. Suu. Pissutsit. Talitit atorluartaramik. Tassa Lars Møller. Alapallaannarpaa. Ja. Attuallakkuniuk aamma aappaluttuligaanermik kinguneqarsinnaammat. Ja. 10-5. Minut. Nallunnguakkunni aamma massakkut Jonas Fleischer ernera. Kaali Fleischer isertinneqarsimavoq. Taakku assersungajavippaa taakku. Suu. Bakkimiikkami Kaali Joona fløjimiittoq. Taakku immikkuullarissimassaaq aamma misigissuseq ataatatut erneq unammillugu taanna. Aamma. Taamaassimassaaq. Johannes Groth. Akuleriit arfinileqartillugu isertitsivoq. Illit erneri allippat inersimasuniilerpat comeback-ertariaqassaat. Taamaappoq. Qassinilluunniit ukioqaralugu. Ilumut. Nallunnguakkut periarfissaqarput målinik tallimanik siuarnissaminnut. Aammalu attorneqarmat. Ja. Målerialersoq ataataminik. Ja. Suu. Ataata advarselinnappoq Jonas Fleischer. Ja, ingerlagami Joona. Uninngaannarsimasuuni. Imaattussanngikkaluarpoq kisianni ingerlagami. Suu. Tassa immaqa baanimi ingen kære mor. Ja, taamaappoq. Tassa qanga immaqa Joona sukaruttormat taakku allaalerunaramik dommeri inatsisaa ilaat taamanikkut. Suu. Mooqarsinnaavugut tamakku soorlu assiiniarnerit akuerisaanerup massakkut arsartut illersorniarlugit imaattorneq sukanganerupput. Suu. Johannes Groth. Asserneqarmat puliniarnerani. 3 meter. Karl Frederik periarfissarsiorpoq, Johannes Groth. Soorluuna nassaarivinni ajulertut. Ja. Imminnut uani unamminermi saassussinermi iliuusissaaleqerpasipput, immaqa aamma Nagdlunguakkut assersuilluarnerit. Ja. Takussutissaaginnarput. Kaali Fleischer, Niels Jørgen Jensen aammalu isikkaminik. Ja. Arsaqattoramiuk sukkasuumik. Aamma sukkavallaarami annaavaat. Minutsit 20-ngajaat ingerlareersut Nagdlunguakkut aqqanileraaqqallutik siuaqqapput, Akuleriit arfinileraaqqasut. Tassa Nagdlunguakkut sakkortuumik pulaniarsuanngikkaluarlutik periarfissarsiorujussuanngikkaluarlutik isertitsisaqattaarput massakkumut. Taanna aamma Akuleriit assersuineq eqqartorluarsinnaavaat mumeriarunik. Aammalu saassussinermi taakkua suunukua isumaqatigiissutit ingerlanniaraat taakku isumaqatigiissutigeqqissaartariaqassavaat uani unamminermi uteqqinniassagunik. Suu. Taanna time outertik eqqaasartik. Oo. Imaattoq. Suli misilinngilaat 4-2-mik assersuiniarnertik 16-0-erput. Immaqa aamma. Aamma oqarsinnaavugut unitseqqakanneriaramikkit. Suu. Taamaammat talinngajallaannarput forsvarernerminni. Vitalius Lennert aamma teqeqqumi talerpiata tungaani isertinneqarsimavoq Nagdlunguaminngaanniit. Tassa ukua Kaali Fleischerikkut Vitaliusikkut aammalu bænkimiippoq Norsaq Kortsen, taakkua aamma meeraanerminni ingiaqatigiippajaangajapput. Suu. Una Norsaq nukarliulaarpoq kisianni ukiorpaalunni aamma ingiaqatigiipput. Generationsskifte erseriartorpoq immaqa massakkut. Ukiorpassuit Nagdlunguakkut taakkutoqaangajuttarami aamma. Suu, assut ukua nutaartai inuusuttut pitsaapput. Suu. Malunnarpoq aamma iluaqutigilluaqattaarpaat unamminerni aamma siuliini. Unammeqatigiittarnerusuunik qanoq aamma suli pitsaanerusinnaatigigaluarpat ila. Suu. Tassa uku Ilulissaneeqqammeriarama aamma soorunami tamatta nalunngereerparput, Ilulissat ilinniartoqarfissuunnginnami aamma amerlasuutigut ukua sanaatik sineriammut noorartut ilinniariakaasut. Ja. Taamaattumik sungiusaqatigiinnerit annerusumik uku inersimasuunerusarput. Aamma soorunami inuusuttut Ilulissani najugaqaannartoqarpoq. Kisianni arlariit ukiorpaalunni ajornartorsiutigisarsimavaat taakku. Suu. Holdini arsartut. Allaniittorpaaleqarpoq Ilulissarmiunik. Suu. Tassa ilaatigut aamma allat peqqutaasarsimassapput kisianni aamma. Suu. Ilinniariartarneq peqqutaagajuttarpoq. Ja. 11-6, minutsit 23-nngilluinnaat ingerlareersullu. Nagdlunguaq siuaqqavoq. Frikast. Kaali Fleischer pulaniarsarisoq unitsinneqarmat. Kaali sukkasoorujussuarmik paarilluartariaqarami. Suu, soorlu massakkut inigisaminut qallunaatut taallugu favoritpladsimiippasippoq. Ja. Forsvarimi kisianni anillappoq taavalu. Knud skifte iserluni. Assorsuaq Lars Møller. Misilittagarput Kasiuami Larsip takoreerpaa arsaq tunniunneqalersoq. Taamaalillunilu aamma sukkaninnaq atorluarlugu arsaq tillippaa. Suu. Taama oqarsinnaavugut. Uani unamminnginnermi oqaloqatigillatsiarakku, tassa anniaateerarpaaloqaramigooq aammalu kissassernermini takoqqaarusukkamiuk massakkut qujanartumik arsaqataavoq. Ja. Nilleruni. Assa. Malugileqqikkumaarpai immaqa. Suu. Assut taakku mand mod mandit Suersap Pum Villadsenip nukittuffigai. Suu. Australiaminngaanniit arlalissuit maannamut uani unamminermi assaqattaarpai kisimiivillutik. Uani allassimasuuterput kukkoqqalaarami, naqqitsinnikuuvugut Suersaq Pum Nathanielsen. Taanna kisianni uku kamprapportit tunniunneqartartut taakkua malittaratsigit taakku ilaatigut atini kukkusuugaqalaartarsimagutta utoqqatsissutigissavagut. Ja. Carl Frederik Frederiksen, Anna. Immaqaana aamma tuimin. Naaka, aamma isikkamini annerpasillugu. Tutisorpaa aamma isigaa. Suu. Arriilsinnaarneq takusinnaassavarput uani. Ja. Aana malunnarpoq Patrick. Isigaa tutigamiuk. Suu. Aqqalukkulu takanna singernermini. Unortoorpoq. Soorluuna qujanartumik ajortorujussuuvoq. Ja. Pasinngilaq anniaatigilaaginnarpasippaa. Ja. Aamma. Aqqalukkulu Nuummiuni aamma ilaagajuttarnikuuvoq. Ja. Aamma. Tassa immaqa Aqqanukatuulli taanna sungiusarneq immaqa. Suu. Peqqutaanerpaasimagunarpoq ukununnga ilaaneranni. Tassa aamma ulapeqattaangaatsiarsimassapput ungasinngitsumi qineqqusaaqattaarnerat. Suu, aamma taamaakka ingerlannikuullugit. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsipput. Knud Skifte. Patrick Larsen. Jan Vetterlein. Patrick taanna Larsen. Immikkoortumi siullermi immaqa oqarsinnaavugut assigiinngissutaanerpaat uani takulluarparput tassa målmandit. Nagdlunguup målmandiisa. Måleriarnerpaaluit tiuamikkit. Suu. Akuleriinni suli immaqa oqarsinnaavugut målmandit aallartinngillat. Aap. Tassa uku Akuleriit nipaakujulaarput. Oj, Harry Hegelund. Torrallaavillugu ulerporpaa. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Immaqalu unammersuarnermi isertitaa siulliusorivara. Inissilluarillugu. Målmandi qulaatilaannguarlugu isertikkamiuk. Suu. Nagdlunguaq isertitseraluarput iluatsinngitsoorlugulu. Tatsiaq Lundblad. Minutsit pingasut sekundit 30 amigaataapput immikkoortumi siullermi. Ukua Akuleriit naluara qasuneq takkukkiartuaarnersoq assorsuaq nipaakujupput aqaneq. Ja. Ersarittarami aamma ikumagaangamik. Ja. Arsartut massakkut. Imatut arriitsuararsuarmik pissuseqanngikkaluarlutik kisianni nipaakujullutik. Johannes Groth. Immaqa aamma tassani taanna. Ukua piffissaq kingullerpaaq katersugaamik tassa sungiusarsimanerat aamma annertunerpaajugunannginnami. Suu. Taannalu kiimmissagaanni taamatullu tamaasa. Tamaviaaginnaavilluni unammilluni pingaarutilerujussuusarluni. Torrallaavillugu. Jørgen Vetterlein. Ungasianik sakkortoorsuarmik målerartarami aana takusinnaavarput. Målmand periarfissinngillugu. Tassa tassani aamma taakku sungiusarneqartartut sungiusarnermi ila målmandip sorleq stolpi sorleq tigummissavaa taavalu forsvarip suna. Aamma. Suu. Tassa tassani sungiusarsimaqannginnami soorunami. Krutsi saassussinerit tullerit marluk qaangeraasaqattaaleqqavoq. Suu, målmandi tassa Nukittuffinnik takuteqqippaa tassani. Suu. Ila mand mod mand assut ilummut pissittut naina arriillutillu nukittuffigivai. Suersaq Bum Nathanielsen. Procentigissorujussuuvoq immikkoortumi siullermi. Suu. Ilaana. Aamma 30, 40. Ammaqaluunniit 50 procent tungaanoorsimassaaq stregimi. Naa. Naa. Imaat stregiminngaanniit arlalissuit ilummut appakaat asseqattaarami. Mikael Andersen akuleriinni målmandiusoq aamma unamminerit siuliit marluk, siulliit marluk taakkunani arsarluarnikuuvoq. Ja, tigoqqaangaatsiartarnikuuvoq. Suu. Massakkut nakasunnaamiuk anniaateqalaalernikuugami naluara massakkut una unammineq ippigineraa. Nuka Peter Ottosen. Aamma minutsit marlunni Aqqaluka Reimer anisinneqarpoq. Ajakkamiuk Lars Møller pakaannerani. Taannalu tassa dommerinit minutsit marlunni nalilerneqartuaannarpoq. Suu. Pissittoq ajanneqarpat. Saavaniiunngitsoq uani takusinnaagatsigu sanianinngaanniit ajakkaa. Aap. Tassa Akuleriit periarfissarsillattaaleqqapput aammalu David Pilutaq Sandgreen. Isertitsisoralugu Akuleriit. Minutsini marlunni aamma taarsiinermik kusoqarnerani immaqaat. Taamaattumik sisamaannaapput maannakkut. Aap. Akuleriit. Oh. Lars Møller. Favoritti ilaat. Suu, ilisarnaativissua. Målmandiulluni assut taakku uuminaarunartarput. Isigisinnaallugu attorsinnaanagillu. Ingammik tulanngaannartut siuaat. Ja. Sassarfiginninngitsut målmandi. Tulanngaannaraluartut qulaattaramigit. Sekundit 15-it amigaataapput, Nagdlunguaq siuaqqallualaapput 17-eraaqqalluni. Akuleriit quleraaqqasut. Sulilu minutsingajaat Akuleriit. Aamma angumerisinnaavaat, aap. Aammalu niorlugit. Kisianni niulaarlu. Qumipput, Nagdlunguaq. Ortoqaatigipput siuaqqapput, 17-eraaqqallutik. Akuleriit quleraaqqasut. Akuleriit eqqartugassaaleqinavianngillat. Suu. Muminnerminni Nagdlunguaq immaqa annertunngillat iluarsisariaq målmandia taamatut ingerlaannassappat. Soorlu una qulakkeersinnaassagaat. Suu. Immikkoortup aappaa aallarteqqileriarpat maanngaanniit Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput ingeqqissaarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.